¿Casualidad a ti no te ha tocado ver algo así paranormal? Sí, no, bastante. Bastante ahí donde trabajo pasan muchas cosas. Eh, con el simple hecho de decirte que mueven una mesa, ¿quién? No sabemos. Es una mesa inmensa, está grandísima. Y está pesada, son de las mesas de antes que están fuertes. De madera De así. madera, hasta hinchada. Ya está hinchada porque se ha Ajá. mojado un millón de veces y está hinchada. Pero, fíjate, ahí te va esta anécdota rápida. Esa mesa está en el área de redacción, ¿sí? Y por la estructura del edificio, el área de redacción solo tiene una entrada y una salida, ¿sí? Es como un cuarto. Y la única manera de entrar es una puerta o sea, no hay otra puerta por la que tú puedas salir por otro lado, es esa. Y da la casualidad que en las mañanas las señoras de limpieza nos dicen, es que la cerraron con seguro. No, o sea, no se cierra con seguro. Cuando la tratan de abrir, está la mesa puesta en la puerta, o sea, haciéndola de muro, pues, de contención. Entonces, ¿quién? O sea, el que obviamente no hay nadie. Cuando ya la abres no hay nadie. O sea, el que la pone ahí, si fuera una persona el que la pusiera ahí, ¿cómo se sale? Sí, no tiene lógica. Y es una mesa muy, o sea, sí se puede mover, yo no digo que no, sí se puede mover, pero es muy pesada. Se tiene que mover entre dos personas, empujarla, porque es pesada. Y luego súmale que tiene muchas cosas arriba de equipo que tenemos ahí. O sea, son cosas que, ¿qué pasa? Gracias a Dios, a mí no me ha tocado ver que la muevan, porque yo creo que ahí mismo me infarto. Pero sí son cosas que te digo, mucha gente vive de este tipo de cosas. Y se tiene que aguantar a veces porque es el único trabajo que tiene o así. Porque pues ahorita en este mundo ya todo está carísimo y tener un trabajo Sí. ya es un privilegio, pero digo, está difícil y a mí me gustaría, si la audiencia alguien es de este tipo de profesiones y le interesaría compartir estos datos, nosotros encantados de platicar con ustedes y hacerles una entrevista y que nos cuenten sus relatos, ¿no? Fíjate, me hiciste acordarme de una historia que me pasó. Yo trabajo en el área restaurantera. Entonces, yo estoy hablando que fue hace como 6 años. Yo estaba en la cocina y pues esa cocina era una cocina chiquita. Entonces, tenía así como que una parte que utilizaban para bodega. O sea, había una escalera y arriba lo utilizaban como bodega. Y pues estaba el servicio y de la nada se escucha que algo truena así, ¡pa! Y yo, pues, ¿qué pasó? ¿Qué fue? ¿Qué fue? Y nosotros, pues, buscando qué era lo que había pasado, pues no encontramos qué había sido. Hasta que nos subimos a la bodega de arriba y vimos que eran unas cocas que se habían explotado. Ajá. Pero explotaron de una manera muy rara porque eran cocas que las habían traído recientemente. O sea, cocas de vidrio en un envase de vidrio. Pero obviamente en una cocina pues el calor se sube todo. Ajá. A pesar de que tienes extractores y todo el calor se concentra arriba. Entonces dijimos, pues fue el calor, pero esas cocas las habían traído recientemente. O sea, apenas tenían yo creo un día. Y pues no hacía tanto calor como para que, ¿cómo explicas que una coca de vidrio se reviente? Así de repente, de la nada. O sea, no tenía explicación en ese momento porque no, para empezar, no hacía calor, tanto calor como para que explotara. Y en segunda, creo que fue una sola coca. Ajá. Entonces, fue así como que todos nos quedamos y, oye, pues, ¿qué pasó? La coca fue como si alguien hubiera aventado la coca así, lo hubiera levantado y del suelo lo hubiera tirado así, hacia el suelo, pum, y de ahí se rompe. Y Pero fue una sola coca. una sola coca. ¿Y había pasado algún otro suceso? En ese restaurante sí. Una, una vez me acuerdo que yo estaba ahí y me aventaron un sartén. O sea, desde arriba porque había aqueles arriba y ahí se acomodaba todo lo que se utilizaba para la cocina. No, porque no fue un sartén, fue una bolsa llena de toppers de plástico. Me la aventaron. Literalmente, no me cayó en la cabeza, pero me cayó aquí en el hombro. Y fue así yo como que, épale. ¿Qué pedo? O sea, fue así de la nada. O sea, a ver, yo creo que no teníamos gente ese día. Y de la nada se cae. ¡Fum!
Igual en la mañana, en turnos de mañana que también se mueven cosas, se movían cosas. También que se caían cuchillos, que se caían sartenes. Y pues ahí la religión ahí de los dueños y todo ese rollo. No, que hay que poner sal, cruces de sal ahí, que no sé cuánto. A partir de que pusieron las cruces de sal, creo que no me acuerdo si funcionó o no, pero sí dejaron de pasar cosas poco a poco, pero seguían habiendo. Ajá. Y resulta que ese lugar donde fue construido ese restaurante fue antes creo que un bar o una discoteca, y había pasado ahí una tragedia. Entonces yo pienso que a lo mejor como que construyeron sobre todo ese... Es como si construyeras un cementerio, pues. Sí, claro. Entonces yo creo que fue algo de lo que y que veían muchas cosas ahí. El velador nos contaba que había visto un señor y que no sé cuánto. O sea, sí he vivido cosas fuertes. No tan fuertes, pero extrañas. Ajá, claro. Que no te das explicación. Sí, y que siempre te confirma esta regla de que no estamos solos en este sentido, ¿no? Sí. En el sentido espiritual y paranormal. Porque luego pasa que uno siempre quiere buscar, pues, el sentido lógico, pero ahí es cuando también la misma lógica te da una bofetada cuando te dice, esto no tiene explicación. Y yo estoy seguro que hay muchas cosas que nos han pasado que dices, mames, pues por salud mental le voy a buscar algo lógico. Pero para no asustarme, ¿no? Como para no sugestionarme. Para hacerme el fuerte, y más cuando tienes que estar conviviendo mucho tiempo en este lugar como nosotros o como los veladores, como lo decíamos, las personas que cuidan.